Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 2500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkununngalu makitaasoq tassaavoq. Piutaqqalaariarlugu. Alluitsup Paaninngaanneersoq Jonathan Adolfsen. Pilluarit. Tassa pisarnitsitut unnuk manna ikani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnuk 1, unnuk 2 aamma unnuk 3. Taakkuli pisinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Sumissuugummita. Narsaq. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Narsamiittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissavarput. Taava tassuma ataanut allaffissakkut telefonnormu sianerfissarput ilanngullugu allassuutit peqataanissaq nalunaarlutit. Oqareernittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit unalitsersuut takuinnassavat. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk 1, unnuk 2, imaluunniit unnuk 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk 1. Kingullermik Unnugiaq aallakaatikkatsigu nipilersortut guitarertuat Juanssi naggataarnikuuvoq. Ullumikkullu nutaamik guitarertoqarluta aallakaatitsivugut, kinami taavaana taanna guitarertoq nutaaq. Christian Ole Broberg, tikilluarit. Qujanaq. Imminut ilisaritilaarsinnaavit? Christian Olemik ateqarpunga, Qeqertarsuarmeerpunga. Ulluinnarni sulerisuugut? Nipilersortartuuvunga. Inuuniutigalugu nipilersortartuuvutit. Suu. Qanorippa? Nuannertarujuuvoq. Maaniilernerimmi qanoq igaajuk? Pissanganaq. Aap. Malik, Christian Olep sungiusaqatigilillattaarnera qanoq ippa? Ajunngilaq, ullut marluk sungiusarpugut. Ullut ataasinngormat marlunngormat. Inissereerput aamma siumut sungiusaraalaarnikuuriarluta. Nipilersortut takusarnikuugatta taavalu nipilersoqatigisariarlugu massakkut ulloq unnuarlu guitaraqatigalugu ernumaginngilaq. Tikilluarit. Qujan. Uagut illimmi Qanoq igaajuk Christiaulertaqalernersi? Nipaarlaartorujuuvoq inuk kisianni nuannertumik aamma suleqatigalugu nuannertorujussuuvoq. Aamma erinarsorpunga unnugiup tullissaanik qassiussanerpoq aamma suleqatigeqqinnissaanut. Aamma Liimakkoqqammernikuugama tupinnanngilaq taama kakkatsigimmat aamma nipilersoqatigilersimagipput. Nuannertorujussuuvoq. Yes, torrak. Ilinnut illimmi qanoq ippa massakkumut? Tassa sungiusaqatigeqqaaratsigu paasivara inutsialarujuusoq nuannertorujuuvoq. Tikilluarit. Yes. Tikilluarit. Tassa ullumikkut pulaartussatta allarluinnaat eqqartortussaavaat, kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq Sisimiormiuuvoq, Nuummi najugalik. Susoqarnerlu kammalaatersornerlu nuannarilluartuuaa. Timersuutserpassuillu aallutarisarsimallugit, kisianni sisorarnermut asanninnera tammanngisaanersimavoq. Tassaavorlu Inooraq Brandt. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq asimiinneq sisorarnerlu. Pulaartussammi aappaata meeraallunili sisorarneq aallutarisimavaa. Ataataata meeraasorli Narsami nassartarsimavaa sisorariaqatigalugu asimukaqatigalugulu. Tamannalu inersimasunngorneranut sunniuteqarsimaqaaq. Tikilluaqqusiuk, Ivik Kleist. Ivik Kleist aamma Inooraq Brandt, tikilluaritsi. Qujanaq, qujanaq. Tamassi sisorartartutut ilisarisimaneqarpusi. Immaqa siullermik Ivik illit aallarniutigeriartigit, illit sisorarnerup avataani kinaavit? Tassa elektrikeritut alinnarnikuuvunga, ukiorpassuit elektrikeritut sulinikuuvunga. Sineriak tamangajaat angalanikuuara. Suliffinnik atatillugu. Marlunnik paneqarpunga. Taava ernitartaaqqammerlunga. Niviarsiaqqamik. Illuarit. Qujanaq. Inooraq illit taama sisorartarneq eqqaanngikkaluarlugu imminut qanoq ilisaritissavit? Imaattoq, ulluinnarni tassa ingeniørit siunnersuisartut sulisuuvunga taava tassa ataataq erniarpunga marluk nuliarlu ataaseq. Kammalaatersorneq nuannarisorujussuuara taavalu imaattoq sukkut tamaatigut angalaartarneq aamma nuannaralugu. Ilisarititsissutissinni ersarittorujussuuvoq sisorarneq sammisarigissi assut. Aamma tamanna unnummut sammingaatsiartussaavarput. Ivik, uani oqartoqaraluarpoq ataatavit qanoq nassartarsimagaatit taamatut. Kisianni qanoruna una sisorarnermut soqutiginninneq taama annertutigisoq pigiva? Immaqa imatut eqqaallugu uanga Narsami tassa silatsipajaarnikuuvunga tassa qaqqani ataatama nassakattarlunga. Immaqa mikineriallarama pinngitsaalipajaarlunga immaqa qialaartarlunga. Kisianni tassa silatsernikuuvunga tassa sisorartarlunga qaqqani majuartarlunga. Taava lifteqarnikuunngisaannapajaarluta tassa sisorarniaraanni tassa kisianni pisulluni. Taava tassa unammisartuunikuugaluarpunga kisianni imatut annerusumik immaqa angusaqarpiarneq ajorlunga taamatut. Taava eqqaamavara immaqa 15-inik ukioqarlunga tassa ataatama oqarfigaanga imatut, immaqa unammisarunnaarlutik immaqa pissarsiaqarnerussuutit uanga tassa sungiusartorujussuugaluarama, tassami unammisartutut. Kisianni immaqa uku Nuummi illoqarfiit anginerusut periarfissaqarnerigamik soorlu sungiusarnissaq tungaatigut. Kisianni imatut oqaatigalugu Narsami sisorartartut peqatigiiffianni NS88-imi nammineq kajumissutitut atorlugu sulinikut taava aamma kajumissutissaqarfigerujussuarpakka imaannaanngitsumik. Kisianni tassa ilumoorpoq, ataataga oqarpoq tassa iluanaarnerussuutit uanga soorlu qaqqami portusuumi majuaqatigalugu sungiusartoq tassa nuannaarniutigalugu. Taava tassa taamani aallutiinnavinnikuuara unammeqqinnikuunngisaannarpunga taava imatut kisianni tassa ukiut tamangajaat sisorartarnera tassa annertusiartuinnarpoq. Aamma. Aap, uterfigeqqissuutsinnguaq. Inooraq illimmi qanoq sisorartarneq aallartinnikuuva? Tassa ataataga aamma aqqutigalugu ataatagami sisorartartuunikuuvoq immaqa pingaartumik ujakkaartartut annerusumik, meeraallunga aamma SSP-mi ilaasortaanikuuvunga Sisimiuni, siullermik ujakkaartartutut taava aamma sangusaartartunik kisianni immaqa liftimiittarnissaq anguneruniarlugu imatut unammisartuunikuunngilanga sisorarnermi. Taava inuusuttuaranngulerninni aamma snowboardertarneq soorlu saqqummermat imaattoq. Ukua soorunalimi qanimut suli kammalaatigaavut kisianni soorlu sisorartarluta unammisartut ila tuumaqqissaartunik sukkaniutinnik atisallit qanigivallaannginnakkit taamatut atisaqartarnissaq imaluunniit taamatut sungiusartarnissaq aamma immaqa piginnaaneqarfigivallaarnagu. Taava snowboardimut sangunikuuvunga soorlu nutaajulluni pissanganartoq, ukiorpaalunni eqqarsarpunga tassa sisoraatiinnarnik sisoraqqittalernaviarunanngilanga. Taava tassa tingaallattaarniakuulluta imaat Sisimiuni alanngorsuup liftip akiata tungaani qoororsuit orninniakuuttalerlugit. Qaammaqa anaanama alakkariartoqqaaraminga tammaasimagamikku ilaasa tassa pinnga. Ima naveersilaarunarpunga ammut apuukkama. Taava tassa sisorarnermut sangoqqinnikuuvunga Svalbardimi ilinniartillunga ukua randoneerutit atortakkagut misileqqaatigalugit eqqarsarlunga kaakakkaak tassa sumut tamaanga aallarsinnaanngorpugut ila pisuinnarnermi oqinnerungaatsiartumik majorsinnaasalerluta. Taava tassanngaanniilli qanoq inuttut eqqissisimaarfigisassatut taavalu nukinnik aallerfissatut qaqqaniarneq taanna atugarisorujussuanngorpara. Oqarputit illit ila eqqissisimaarfik aamma. Ja. Nukinnik aallerfik. Illimmi suna taamatut uteqqiassitsisarpa sisorartarnissamut? Tassa aamma Inooq oqarneratut tassa taamatuffara tassa asimi nuannarisaqartuulluni tassa uterfigerusunnartarpoq tassa tamatigut. Ingammik sisorarneq nuannarallugu uku massakkut ornittakkagut ullut qaqqa portusuut. Taava tassami sisorarneq taamatut uumateqarfigalugu tassa ornikkusunnaanavittarpoq. Aamma massakkut una sisorariaaserput massakkut suli nutaalaarami tassa ukiorpaaluit ingerlanikuugaluarpoq kisianni aamma pikkunarami taamatut. Aamma una torraqqutaalaarami soorlu oqarpunga meeraalluta unammisartuunikuuvugut imatut uanga angusaqarpiarneq ajorlunga soorlu GM-ertarallarat. Kisianni soorlu holdeqatigiit ilaasa taamani uanga meeraallunga soorlu qummut isigisakka. Immaqa nunatsinni mesterinngortarnikut pissartat. Immaqa ilaasa nunani allani unammisartuunikut. Kisianni massakkut inersimasunngornikuulluta tamatta unammisartuujunnaarnikuulluta qangali. Kisianni taanna uumateqarfigigatsigu sisorarneq. Taava tassa taamatut uku naapinnikuuvugut massakkut gruppingaatigaavugut taakku qaqqanik majuartartut. Taamatut sisorarluta. Sisoraqatigisartakkasilu taakku peqatigisartakkasi asimukartarpusi unnuiartorlusi ukioq apeqqutaatippallaarunarnagu qanoq ilinera. Qanoq iliortarpisi? Pisoriarluta apuukkaangatta innarfissiortarpugut sinilerluta naamik. Tassa soorunami unnuiniassagaangatta sillimanerunialaartarpugut atisassamaatitit ila qummut kingulluta pisaratta, ilaanni sivikitsunnguamik sisorariaraangatta immaqa taartissanik imatut nassarpallaaratta kisianni unnuissagaangatta soorunalimi atisat ukua massakkut taarsertariaqartaratsigit taava apuukkaangatta arlaannik inissisimaffissarsiortarpugut taavalu ikumatitsivissarsiorniartarluta soorlu kissassimaarfiginiagassatsinnik taava pigaarfigerujoortarparput taamatut innarutta ingerlaannaq tassa kiak tammariartortussaagami. Taava kingullermik unnuiartoratta tassa tupilisarata singupugut oqortut soorunalimi nassarlugit toqqaviillu taava apummassaariarluta oqquusimaarfigilaarsinnaasatsinnik taava tassani sinilluataavippugut. Iterluni suna siulliussanerlugu eqqarsarnartartorujussuuvoq imaattoq. Suna tamaat sermitarasaajusattoq. Aa. Iterluni suu. Filmiliinik nassataqarpusi, taanna immaqa takoqqaalaarutsigu. Ja, ja. Folk er ved at blive klar. Solen skinner. Alle er glade. Ja, ja, jeg har det fint. Er min ski der? Er vi klar? Tassa. Qanormi taava unnuiniartillusi illuaqqanik sanasarpisi imaluunniit qanoq iliortarpisi? Assigiinneq ajorput. Massakkut imatut misilittagaqarfigerussuugut tassa arlaleriarluta unnuinikuuvugut, tupeqarpugut, kammarput tupeqarami uku indianerit tupi tipi. Aap. Taava uunaavilerlugu, imaluunniit ikummatissanik kissassimaqartarpoq, igaffigisinnaasaq aamma. Taanna arlaleriarluta aternikuuarput. Taava apummi assaallit qanoruna illuaralerluta. Aamma misilittarnikuuarput. Taava inuk oqaluttuarneratut una, qanoruna. Qilamik ammaanartumik uunga apummi innaanarluta. Tassani Ukkusissat qaavanukarpugut. 3 timingajassat, immaqa 4 timingajassat qummut pisupput ilaa. Ja, eqqissivilluta tassani. Imatut nassat qanoruna. Ikummatissanik qissianik nassarluta tassa ikumaartitsiniassagatta. Taava immaqa 4 timerpajaa, 3 timer, 4 timer, ikumaartitserujoorpugut. Ja. Taava, taamatut uagut utoqqasaalaanngornikuugatta immaqa. Taamatut qummut nukersoriarluta tassa apuukkaangatta aamma skålilaagassatsinnik nassartarpugut. Ataasinnguamilluunniit whiskeeqamillu. Tassa imaattoq nuann' taava nipilersuutinik tusarnaartarluta, oqaluttuaqattaarluta illarujoorluta. Aliikkutaasarpoq. Qiianarneq ajorpa? Ja, aamma apeqqutaalaartarpoq soorlu portusuuliassagutta taava soorlu tuperujussuaq nassarnianngilarput oqimaakkami. Kisianni soorlu atsinnerulaami soorlu campilerluta inissinniarutta taava taanna inississinnaavarput taava soorlu aqaguani immaqa arlaannik majuaqattaarsinnaalluni. Taava portusuummik majuassagaangatta tassa oqinnerulaartumik angalaniartarpugut soorlu pisariaqartinnerusagut, immaqa pingaarnersiulaarlugit nassataralugit. Tassa jo. Ikummatit qimalaarlugu nillertipallattarpoq. So, taatsimi soorlu qanikannerluta issiarujoortarpugut. Illaruasaallutalu pisaratta taava immaqa ila piffissaq ingerlapallattarami qiiavallaarnata. So. Unami unnuiartorluni sisorariartarneq qanoq isumassarsiaraasiuk? Tassa immaqa ulluinnaq qimalaarniarlugu. Sisorariartarlutalu arlalitsigut ila soorlu ullaap tungaanut qaammariartorneraliluunniit majoriarluta qaamanerani soorunalimi sisuniartarpugut. Kisianni taava immaqa taanna peqattaarlugu tullissaat malitsigalugu taama eqqarsaat, nå, unnuiartortuugut arlaatigut. Immaqa ukiukkut taamatut unnuiartortarneq tassa nalinginnaavallaannginnami taava immaqa soorlu misilittagaqarfigerusulaarlugu aamma qimalaarlugu, illoqarfik qimalaarlugu. Tassa aliikkutariniarsarisarparput. Kisianni tassa massakkut eqqartortarparput tassa annerilaartumik taamatut unnuarusuttarluta. Massakkut immaqa katillugu tallimariapajaaq unnuinikuuvugut taamatut. Ukiut kingulliit. Taava kisianni una sisorartarnerput aamma annertusiartuinnarami tassa ukiut kingulliit naleqqullugu. Taava tassa uku tamarmik tassa annerusumik atorniarsarisarparput massakkut. Unnuiartornerit saniatigut immaqa ulluinnarlugu sisorariarneq. Amerlanertigut taamaattarpoq. Taava soorunalimi ila uagut soorlu tamatta meeraqarpugut aamma isumagisassanik ilaqutserisarlutalu. Taava kisianni soorlu inuiallat ila arlaannik arsariartarput imaluunniit asuk allamik susassaqariartarput taava uagut qaqqaliartarpugut ulloq ataaserluguluunniit. Ja. Aliikkutaralugu immitsinnut ila timersuutigalugulu taavalu kammalaatinik qanilluta. Ila majuaraangatta suna tamaat arriitsumik ingerlasarami oqaloqatigiinnissamut piffissaqartaratta. Taavalu ammukaleraangatta soorlu qiiallattarluta aallaamalaalertarluta aamma sisuiartortarluta. Aasaaneranimi taamaaliortarpisi? Ja. Ja. Tassa ataasiaannarnata aasami aamma angalasarpugut. Siullerpaamik uanga uku randonnerutit misilikkakkit. Ukiut sisamangajaat qaangiupput. Tassa Inooq naapeqqaapajaarpara tassani angallamik kangerlummi majuarluta qaqqarujussuarmik. Aamma 4 timerpajaaq qummut pisuppugut tassani. Ja. Aasarissuaq. Dimitri. Soorlu uanga siorna marloriarpunga. Kingittorsuarmiippugut. Tassa aasapajaalersoq. Taava kisianni juunip qeqqani aamma aasarissoruttortoq Nuup Kangerluani angallatereqarami, angalariarluta tassa majuarpugut. Tappikingaarujussuaq aamma pikkunaqaaq. Pingasuulluta. Taava ilarput dronimik aamma nassarami. Taava uagut majuarnerigatta marluulluta dronimik filmileerpaatut pikkunartorujussuarmik. Erniinnannguaq uterfigeqqissuagut taakku oqaluttuasi. Kisianni massakkut nipilersortunut susassaqarnialerpugut, kinamita ullumikkut nipilersortut pulaartorivaat. Unnummut nipilersortussarput nipilersoqatinilu marlunnik CD-nik saqqummersitsinikuupput. Ukiorpassuillu nipilersortartuunikuullutik. Nunatsinnilu ilisimaneqarluaqalutik taakku nipilersoqatigiit ateqartut Naneruaq. Nipilersortussarput tassaavoq Niels Platou. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17172 aallartippoq. Unnuitsimilu makitaasoq tassaavoq kinamita? Katrine Petersen, Ilulissaninngaanneersoq. Katrine, pilluarit, isiginnaaginnassaatit, tassa unnuup ingerlanerani aningaasat eqqukkatit aamma makitsissutigisussaassavagut. Nielsi, ingilluarit. Qujan. Atukka aatsaannguaq naluara, sumut-una tunngasuusoq. Tassa asanninnilikkersaarutaavoq. Kisianni aamma taalliortut atuakkiortutulli oqaluttualiortutulli aamma fantasersinnaavoq. Taamatut fantasiigaaginnarpoq. Nammineq isumalerneqarsinnaasoq. Suu. Naneruakkut unnumut nipilersortussaavusi Naneruakkut Katuami. Joo. Nipilersoqatigiit qanga pilersinneqarpat? 84-imi immiussiartorpugut imaattumik. Ulumut Aasianniikkallarmat. Aqassimut. Taamani pilersinneqarpoq. Nipilersoqatigiittut aamma uninngalaarnikuuvusi? Suu. Ajussaaqqaneq pissutaalluni. Uninnganikuuvugut sivisuumik. Taava nipilersoqatissatsinnik nassaaqqeriaratta aallariartuarluta aallarteqqippugut. Qanoq ippami sivisuumik uninnganikuulluni scenemut peqqilluni? Sungiukkuminaalaarpoq soorunami. Kisianni soorunami sungiunneqarsinnaavoq. Kina taalliortoralu siulleq erinniortorisarpisiuk? Ulrik Augustussen taavalu uanga. Nammineq erinniagut taalliagut nammineq arrangeertarpugut. Erinnioraangavimmi illit qanoq periuseqartarpit? Kissameeqqissaartussaavunga tusaasoqanngivillunga. Taava aamma peqqusisinnaanngilara anilaratta taalliorniassaanga. Piffissaq eqqorniarsariinnartarpara. Pinngitsaaliisutut misiginanga. Uku maani issiaqatigut asimiingaatsiartarput. Joo. Illimmi asimiittarpit? Aa, ilaana. Aavarfiup nalaani asimiinnangajattarpunga. Ukiuuneranimi? Naamik, ukiuunerani imatut misilittagaqarfiginngilara. Angalaneq. Appamatuaangata immaqa tassa. Aa. Sisorarnermi misilinnikuuiuk? Naa, meeraallunga sisoralaartarnikuuvunga. Sangusaleraluarpungami. Kisianni inuusuttuaraanngorninni, qanoruna, soqutigiunnaarsimagunarpoq. Ivi, illimmi aavarneq nuannaraajuk? Tassa, ja, massakkut ukiut kingulliit aamma tallimat arfinillit, tassa ukiut tamaasa aavartarpunga. Kangerlussuarmi sulingaatsiartarnikuugama tassani aavartarpugut ukiut tamaasa. Taava kisianni aasaq tuttunniarfiup nalaani maani tuttunniarpugut Nuuk Kangerluani. Kisianni imatut amerlasuunik tuttuneq ajorpunga, tassa immaqa ataaseq marluk ukiumut. Imatut imminut pilersortorsuunngilanga. Kisianni aallunnereerusukkaluarpara taanna aamma tuttut mamartoq. Uanga kujataarmiigama kujataani peroriartornikuugatta tuttoqanngitsoq. Taava suli nutaalaartarpoq kisianni tassa ilaquttakka aamma nassiutilaartarpakka Danmarkimiit tuttukujunnik. Taava soorlu mamarneruat Savalunnut tuttuluunniit? Tassa Narsarmiigama Savamut oqartariaqarpoq kisianni immaqa naligiippajaarpoq. Ja. Immaqa ataatama savaliarisartagaa taanna ajugaalaarsinnaagaluarpoq kisianni nammineq igassagami immaqa tuttoq. Illit aavartartoqarfimmiuvutit? Ja. Illit soorlu mamarineruit? Immaqa oqaraluarama Sava mamarinagu sallussagaluarpoq. Kisianni tassa tamarmik mamaraakka ilaa, kisianni taappi aamma piniarneq tassa nuannertaqaaq. Taava illit aavariartarpit? Aamma Ivittupajaa imatut ilaquttakka aavartarlugit pilersorujussuanngilakka kisianni periarfissaatillugu nuannarisaqaara. Aamma ila soorlu sisorartarnitsitut ila pisaqanngikkaluaruttaluunniit sofami issiaannarnermi nuannernerujuaannarami. Så, ja. Kisianni tiggaligalertarpoq. Yes. Nielsi, pinngortitamiinnerumuna suna nuannertortariga? Nipaassuseq misiginartarpoq. Taava pinngortitarsuup anginerujussuaq aamma takuneqarsinnaavoq. Qanoruna, immaqa, qanoruna qilersorsimavallaarnani angalaartoqarsinnaalluni. Illimmi savatuttuluunniit? Tuttu anginerulaalaartumik sava aamma mamarisorujussuugakku. Aa. Imaaliuttarpoq immaqa. Ukiut qanoq inernera peqqutaalluni. Suu. Naneerua, nipilersoqatigiit, nutaamik saqqummersitseqqissamaarpisi? Pilersaarutaavoq sivitsortumi. Erinaateqaraluarpugut piareersimasuni. Imaat. Suliaralugu aallartinnikuuarput kisianni nangeqqitassaavoq. Taava saqqummersitsissagussi qanoq takorluugaqarpisi, CD-tut immaqaluunniit internettikkut saqqummiullugu? Taanna immaqa taamanikkussamut takutikkumaarpaa. Soorunami CD-utikkusunnaaraluarpoq. Kisianni ullutsinni CD naluara qanoq atugaatiginersoq. Unnugu nipilersortussaavusi. Aap. Tusarnaariartussat suna qilanaarisinnaava? Aap. Ha? Suna qilanaarisinnaava tusarnaariartussassi? Immaqa, tassa alianaarusukkunik. Aamma tusarnaartartusi ukiumikkut assigiinngitsorparujussuupput. Uanga anaanakkuma, uanga immaqalu taakku kinguaavi. Aap. Tusarnaartartorpassuupput. Qanoq ittarpa tusarnaartitsilluni? Tassa taanna qanoruna misiginarnerpoq. Immaqa oqaluttuutisittarsimassapput taakku naluara. Immaqaluunniit nuannarisimagamikku aggertarput. Ilissimi Naneruakkut qanoq eqqaamasaqarfigaasigut? Uanga tassa meeraaninni imaattoq eqqaanartittarpara erinnat taakku. Ja, tassa maani, tassa meeraanit, inuusuttuaraanit nipaa ilagaat ila, ja. Alianaaqaaq aatsaannguaq pisimaarassi torrappu. Ullumikkumut suli ingerlaqataarujoortut ila taallu erinnallu. Erinarsoqataasarpugut. Suli. Suu. Nielsi, nipilersortarnissinni arlaannik puiunaatsorsinikuuit? Immaqa maani nipilersoqqaarnerput Kirstiinaaqqami puigunaangaatsiarpoq. Ekstranormooqattaallaratta. Sam. Nilliallutik ekstranormoorusukkami. Taanna puigunaatsorsiarinikuuara. Suu. Ilissi arlaatigut tusarnaariarnissinni puigunaatsorsinikuuisi nipilersortartut arlaannik? Naneruakkunni. Arlaat tassa nipilersortartut arlaannik. Nipilersortunik nuannarisaarluni koncertimagami immaqa tassa taamaattarpoq ila nuannaarluni anineq taavalu qilanaarisimasanik tusarnaarneq, ja. Aamma sisoraangassi soorlu immaqa arlaatigut takorloorsinnaavara tusarnaariaqarlusi iluani pisarsimassasusi. Suut tusarnaartarpisi? Nipilersuutinik nassartuaannarpugut. Ja. Aamma tupermiikkaangatta aamma guitarillaqqissorujussuarnik guitarertoqartaratta. Guitareqamik nassartarput. Taava erinarsorujoortarpugut. Taava sinnassaatissatsinnik skuulilaartarput. Nuannertaqaaq. Tassa aamma nipilersuut nuannarisakka assigiinngitsorujussuugamik. Tassuuna tamarmik tusarnaartarput. Suna erinarsortarpisiuk taava? Aa, sukkui. Kingullermik tuperatta immaqa inuuissiortoq. Uanga inuuissiorlunga aamma tuperatta. Ja. Tallimanngornikkut tassa sukkujuit, Tassa peroriartorluta tusarnaartakkavut kalaallisut tuluttut qallunaatut erinarsuutikujuit ingerlaarujoortarput. Taama tassa Ivi eqqaanera tuigamik immaqa makku ila asiliaraluarlutik telefoniuvut immaqa attaveqanngikkaluartut højttalereqqanik nassaagatta ila aamma tassanngaanniit nipilersuut assigiinngitsutaat ila rockiminngaanniit eqqissisimasunut elektroniskinut assigiinngitsunut tusarnaartartaqaat. Kikkoorrattarpisi sisorariaraangassi? Tassa maani ila immaqa quliisariaannagaluarpugut maani issiasut ila. Imaluunniit amerlanerusinnaassaaq. Ila, soorlu angalanni ataaseq, Soorlu amerlavallaarniarsarineq ajorpugut. Immaqa annerpaamik quliuniartarpugut taamak avilaartaratta aamma taamaasilluta. Kisianni tassa soorlu paarlakaattumik angalaartarpugut taava ilaanni marluinnaasarpugut ilaanni kisimiilluniluunniit ungasippallaartumukaarani taava ilaanni tassa arlaqaalulluta 12 immaqa angusarnikuuvugut ilaanni. Ja, ja. Ivi, illit oqaluttuassaateqarputit heliskiinut tunngasut. Tassa puiunaat amerlaqaat, tassa immaqa angalanerit tamangajaasa oqaluttuassaqartarput, aa. Ja. Kisianni immaqa puiunaatinerpaat itaava siullerpaamik Nuuk Kangerluani siseraarama uanga. Nammineq 30-liillunga tunigama. Heliskiing, tassa helikopterimik angalallunga siserarlunga taamatut. Aamma inuinnaallutik aamma akisingaatsiarama taamatut angalaneq. Kisianni arfineq-marloriarluta sisiuvugut, tassa qaqqat arfineq-marluk assigiinngitsut. Taanna puiunaateqaaq, imatut akiliinikuulluta kisianni ulloqarnani angalaffissarput, una angalatitsisoqarpoq, ulloqanngilaq kisianni tassa aput sita apeqqutaavoq. Taava immaqa februarimi akiliivunga, taava aprilimi tallimanngornikkut unnukkut sianerpoq. Aqagu ullaakkut piareeqassuutit. Taava tassa aallarpugut silagittorujussuaq, ullut pingasut qannerujussuarnik, aput itisoorujussuaq. Taava qaqqap qaavani mileraangatta tassa minniartarami helikopteri. Taava pilot oqartarpoq, tassa aniniaritsi, taava tallimaagatta, anigaangatta taava tassa persersuaq ila helikopteri ingerlaannarami. Tassa siseraat ikioqatigiilluta piiapallaarlugit. Tassa piareeritta tassa helikopteri tassa aallartarpoq taava suna tamarmi nipaarulluni, ila qaqqap qaavaniilluni suna isikkivik tamaat mataani tassa qaqugumullu. Taakku sisimiut arfineq-marluk tamarmik eqqaamaqqissaarpakka puiunaatorujussuartut. Taanna pikkunaqaaq. Inoora, illit aamma putsertumik sisorariarneq kersaartussaavutit. Ai, immaqa putserujussuanngilaq kisianni kukkusumik ajuartukasiunikuuvugut. Aasakkut ornittakkat ilaat siusinnerulaartukkut ornitariarigatsigu. Taava nalinginnaasumik tikikkaangatsigu aputaarutigeqqaarama qoorta minillugu qummut ajorfigisartagarput taava sermimukartaratta. Tikikkiartorlutigu Kangerluarsukasimmik pulajartorluta takullugu naqqat tungaanut tamavissuaq aputaannaasaq eqqarsarlunga, kaa, qanoq apuutiginnginnama aatsaat iluamik tassa kajatsangaratta nunamut ikaaratta majualerlutalu taava majuarnitsinni, ai, arraa. Ikaajaarsimavugut, nå, ajunngilaq, ugguuna immaqa aqqutigisinnaassavarput. Taava ikaaginnarumaarpugut majuarutta kilometerit missaat majuartussaalluta. Taava 800 meterit missaat tikikkatsigu. Imaattoq. Tikileriallarippoq qoorsuaq itisooq sivingangaatsiartoq. Tassa aqqutissaarulluta ornitassarput tassaannguatsinniittoq. Kusanartorujorujorujorujussuulluni. Ammut sisuunnartariaqarluta tassanngaanniit. Aamma sisuffigisarput eqqarsarpoq, nå, ajunngilaq, imaallaat nutaamik takusaqalaarpugut pilersaarutaanngikkaluamik. Aamma sisuffigalugu allanut naleqqiullugu ajunngilaq. Kisianni ilimaginngilara piaraluta taakkunnaqqissasugut aappaa pikkunarnerunermut. Aa. Sisorartarnilikkersaarnersoq qinnganinguuterfigeqqissuarput. Nielsi, appeqqilivipputit. Sunaana tullinnguullugu atorniarit? Kalaallip Nuna. Tassunga tunngasoq tassami. Sumut tunngatippiuk? Taanna immaqa paasinareeraluartoq. Tassami nunannut tunngatinneruara. Aamma kalaallit immaqa sorsunnermik eqqarsaateqannginneranni. Aap. Taanna sioqqullugu massakkut ilanngutassami takussuugut, taakkulu ateqarput Taxasi. Ja, Tarzan. Jobbi. Ja. Akilerpoq. Utaqqilaarit. Sinni inuuissiorpoq. Ullumi. Ingasaat. Vogn 24. Qaqqannguamut. Parkeringimut. Inuuissiortoq. Akilerpoq. Ornippaatit. Ja. Sianassaaq ila. Inuuissiortoq Piqlequja. Qanortoq inuunersorit. Inuuissiorninni takulluta. Jo, jo. Tamatta nuannarpugut. Skålerta pitsaamik takulluta. Tamatta nikuutserluta. Nikuinniaritsimi. Kisiannimi qianarnermik nikuinnissaq. Ajum, tamaana aqili pilluarit, allamik tanissaanngilanga. Arnaatinnguaq kisianni. Atagu. Uu, paarilluassavat. Kiamukku uppatai. Unnuartut titam. Asuliun. Asuliun. Immaqa. Qujan. Englandermiuusimassaaq. Okay. Taava unnuusussavisi, ja, ininnukarsinnaavusi. Ima, kisianni Paninnguaq Jensen, Katuamima. Sumima. Taanna nalunngiliuk. Ilumoortuusimavoq asanninneq. Appartaaravit. Asannileruluuleru. Unnuk koncerterisuus taava. Appartaallu imaluunniit sammisartaaravit. Ilissilu. Ilagilerpatsigut pisareernikuuvugut biilit. Ingasaat. Surpriserniaraluaratta pias noqissinnaannginna. Okay, ininni aallartissinnaagaluarpugut. Ila. Pisinikuuvunga. Aamma angutitaqarusukkuss Carstenikkunngooq aggeqqusi. Kikkut? Sisi. Kisiannimi taakkua aggeqquinnarsinnaagaluarpugut. Ai. Ingasaat. Taamaaleruluussaaq. Attaveqarfigiinnassuasi inissaqartoq. Ingasaat. Illimmi aamma ilanngerusutarneq ilaqarsinnaagaluarputit. Ataasiinnaq. Tipsisereernikuuvunga. Tassa Carstenik ilagerulorsinnaavai. Kisianni niftarsinnaanngilagut. Tassa. Farrikka nuunuaraateqarami ungaartorpaluinnaavik. Tassa værkstedeqarpoq ajunngilaq. Maaniissinnaagaluarpugut. Ila. Aamma. Suna ai. Qanam. Soo maani. Inissaqarluartigisoq. Illing. Vogn 18-imut tunniutiinnassavarput. Umma. Allaat nammineq paareqarpoq maani sussagatta. Nalunngisaqarputit. Carstenik unni ila? Ja, okay. Ingasaat. Pi ila. Qamma qanoq iliussuunga, aqagumi kikkut suliniarami, uanga ilumoortumik freerusukkaluarpunga. Uanga kingullermik. Kingullermik tamaat illit tuttaqanngitsooravit. Aalakoorulooram. Tuttum sinerujoorlunga. Ingasaat. Illit aqagu sulisinnaavit? Ekstra 500. Imaattormi. Ajunngilarmi aap. Unnu. Juutitta. Juutitta sulissaagut. Ajunngilaq. Aa. Illit. Aa, okay. Allatsittoqarnikuugaluarpa aamma? Allatsinnikut taakku ajorami. Ila. Tusaamasaanerluta allamik centralimi sulereernikuugaluarpoq imaatsillinnikuusimagami. Ajunngilaq nammineq. Uanga sulisinnaavunga. Salliunna atussalikannersaavutit. Centrali ammaqqiinnarpara. Aas. Aa. Intimmi qaangiuppunga soraaliivippunga. Okay. Pi? Tassa illarla. Aa. Qassiliivit? Arnat aperineqarneq ajorput. Una taama takiinnaavittartoq. Ia, vogni tamassi. Qangami inuua. Centrali ammaqqippoq. Hiilerlu paasiniarsinnaavit. Qujan. Soormi akukin amerl. Unnuup koncertertussaagatta. Guitareqattaaruinaas nungunniarl. Uanga guitarerneq ajorsinni. Kukittortarputit. Naa, takitigisut. Kukittussaaragu. Uu, paaralugit, Panik. Isumaqarlugu ullut tamaasa kukittortaraluartut. Imminut suliarisuaannarpoq. Naa, usimaa una. Taanna maanna aaqqissinnaavat atuarpaa pingajussaat. Qaquguna aaqqinniartutit. Panik. Illit. Uillusi takussiuk ila nuna kusanaq. Tassa illit nammineq nuna, Kalaallit Nuna. Pigiumaneqqaqqisut pisuusutai. Tigujumaneqqaqqisut pisuussutai. Kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigissaaq. Karsi Bingo. Massakkut tassa Karsi Bingornialerpugut. Kaavisuttakkallu toqqagaanni tassa Narsamiittussaavugut. Kinamita unnummut Karsi Bingornialeqaa? Hallo. Hallo. Hallo, kinamita oqaluppara? Julia. Tusaanngitsoorpakkit. Julia. Kipisaqattaartoorami. Julia S. Isaksen. Ja. Aap. Karsi Bingo ingerlaasiaq nalunngiliuk? Ja. Aap. Taamaappa immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimmi taasiinnassuutit et to-luunniit. Et. Et. Ja. Aap, atagu. Taanna aajuna. 500 kroner. Taava ingerlaqqikkuit. Uku arlaanniippoq. 1000 kroner. Taava 500 kroniutit una 1500 kroninngortissinnaavat. Sorlermita toqqassuiuk? To. Tusaanngitsoorpakkit. To. To. Aap. To-miippoq. Aajuna 1000 kroner. Yes. 1500 kroniuteqalerputit. Aajuku aningaasaatitit 1500 kronit tigommivakka. Taava suli 1500 kroninik ilaqqissinnaavatit, tassa ukua karsi arlaanniippoq ilassutaasinnaasoq. Kisianni eqqunngitsoorukku una 1000 kroner annaassuat, taava 500 kroniuteqalissuutit. Julia, qanoq perusuppit? Ingerlaqqissinnaavunga. Ingerlaqqissuit, aap, torrak. Taava kisitsiminngaanniit taaseqqiinnassuutit. Tre. To. Tre. Tre. Aap. Tre imaqarnerluni. Ja, imaqarpoq. Aajuna 1500 kroner. 3000 kroniutitit aajuku paarivakka. Uku 3000 kronit 5000 kroninngortissinnaavatit. Tassa uku arlaanniippoq 2000 kroner. 2000 kroner eqqunngitsoorukku ukua aningaasat annaassuatit, taava 500 kroniuteqalerlutit. Kisianni 2000 kroner eqqorakkit aningaasarparujunngussaaq. 5000 kronerpassuit. Qanoq perusuppit? Tassa. Tassa? Okay. Aajuku 3000 kroner aningaasaatitit pilluarit, qujanarlu peqataagavit. Ajunngikkiнаlu. Bye. Bye. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Tuumilu makitaavoq Emilia Mølgaard Qeqertarsuarminngaanniit. Emilia, isiginnaaginnassuutit, unnummut aningaasat eqqukkatit aamma makitsissutigisussaavagut. Yes, Ivik aamma Inooraq. Atortussinnik nassataqarpusi. Sorpassuinuku? Tassa siullermik uku siseraatit immaqa eqqaalaarsinnaapput, siseraatit nalinginnaasuninngaanniit silinnerujussuupput. Immaqa naluara takuneqarsinnaanersoq. Kisianni tassa naleqqussaapput apummi itisiimi siseraatigissallugu. Tassa liftimi atorsinnaapput kisianni tassami naleqqussaapput asimi portusuuninngaanniit itisiimi apummi. Taava piininngi aamma specialerujussuupput kisianni immaqa Inooraq eqqartornerusinnaavaa taanna. Unami una suna, soorlu aatsaat takullunga taamaattoq. Tassa taanna aamma skins taasarparput. Qummut majuaraangat nipitittarparput. Siseraatit ataanut. Taava qummut qanoruna, tunumut sisinajorpoq. Aap, soorlu puisit amipajaattut. Ameq. Ja. Ammit. Franskit puisit amiinik taasarpaat. Taama puisit amii atortagaarinikuugamik siullermik ila. Kisianni tassa tunumut sisornaveeqqutigisartakkagut majuaraangatta. Taava Ivik eqqaasaat ukua piininngerisakka, sangusaartartut piininngiinnut allaanerulaarput. Ukua støvlitai uunga paarnaavinnagit ikkunnatik uunga putuarakasinnik ikkuttaramik. Taava pisuutigisinnaasaratsigit tunuatungaa kaanngarteqqallugu. Taava uunga imatut kaajallaannartarluni ujakkaartartut piininngiinnut assingulaarsinnaavoq. Taava immaqa sangusaarutinik sisorarnikuusoq tamangajammik nalugunanngilaat, støvlitai pisuutigalugit iluarnerpaajunngitsut. Taamaattumik ukua støvlit atortakkagut aamma immikkuullarilaarput tassa, majuaraangatta, ukua tamarmik kaanngarteriarlugu tunuatungaa aamma najummisuga kaanngarteriarlugu uunga tunumut peqissinnaanngortartuugamik. Taava tassa qummut pisuutigalugit iluarnerulaartarpoq taamatut. Aamma taamatut qaqqani angalallusi pigaangassi sillimaniarneq annertulaartarsimassagunarpoq. Ja. Tassa oqartarpugut sisoraatit, støvlit ajaapissallu, ajaappissat atortarpagut tallisinnaasartut majuaraangatta takinerutilaartaratsigit sisunitsinninngaanniit. Majuffatillu taakku avataatigut oqartarpugut, atortut pingasut pinngitsoorani inuit tamarmik atortariaqartaraat. Taava siullertut tassa una, nassitsisartoq. Inuup tamaat ataaseq timiminnut inissillugu ikkuttarpaa angalanitsinni ikumajuartuuvoq. Taava arlaatigut, soorlu apummik sisoorfigitilluta, tassami. Matorussaassagaluarutta taanna nassitsiinnavittussaavoq taava angalaqatit sinneri tigoraasunngortissinnaavaat ujaasissutigalugulu taamatut. Soorunalimi neriuttuarpugut tamatta taamaattumik atortoqassanngitsigut, imaluunniit pisariaqartitsissanngitsugut. Taava ujaasinermi qanillattulivinnermi una allaanngilaq, tupip imaattoq, sukaarutaasa ilaat. Taanna siaavilluni apummut toortaassutigalugu qanimut ujaasissutigineqartarpoq inullu nassaarineqaraangami taava nivaataq aamma taskermiuisartarlutigu imatut ila mikisoraanngorluni poortorsinnaavoq taavalu atornialeraangami siaarsinnaalluni nivaatat nalinginnaasutut. Taakkua tassa pingaarnertut atortut inuit tamaasa taanna pigisussaasariaqarpaat. Oqartarpugut soorlu inuit ilaat aallarterlaavilaaraangamik, naluara kakkarusunnermik imaqarnersoq kisianni ilaat pisinnaalaartaramik aava, apummik tigusinneqarnavianngilanga. Kisianni uanga soorlu apummik tiguneqaraluaruma illit nassaarisinnaannginnami taamaattoqannginnami taava inuk imminuinnaq pigani kisianni aamma angalaqatini ikiorsinnaaniarlugit taakku atortut atortarisarpai. Taava ilaatigut uagut ataasiakkaarluta ilai nammattagaqartarpugut. Soorunalimi tamatta nammattagaqartarpugut makkua kaasarfimmioralugu pisussinnaannginnatta taquallu atisassamaatillugit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit aamma nassatarisaratsigu. Imaattoq taskit assigiinngitsitaarput aamma una gaspatronimik imaqartuuvoq. Taava soorlu uanga nammineq sisusoornermik tigutissagaluaruma taava piaartumik una tigummiviga qaqortoq nusoriarlugu ballonit marluk pullertarput. Sapinngisamik, qanoq, apummik qullerpaat inissisimaniassagama. Annanniutipagaat assersuunneqarsinnaavoq. Uttaqut soorlu. Ja, suu, tassa suu. Taamatukanneq. Kisianni tassa pingaarnertut ukua tassa pingasut inissinniartarpagut. Taama uaniippoq. Pilattuutaasaq aput qanoq qajannartiginera misissorniaraangatsigu immikkoorteriarlugu taava kaatalaarlugu qanoq sisuiatiginera misissorniartarparput. Taavalu uanga ilaatigut aamma nassatarisarpara soorlu GPS mobiili attaveqanngikkaluartup, attaveqanngitsumiikkaluarluta satellitsit atorlugit SOS-imik nassitsisinnaasoq. Aamma sisorariaraangassi angutaannaana ajorlusi oqarpusi. Arnartoqarpugut ukiorpassuarni ilaanikoq. Julia. Taava pikkorissorujussuara. Meeraalluta aamma unammisartuunikuuvoq taanna. Taanna aliikkutarput tassami pikkoreqigama aamma piumassuseqarujussuarluni. Tassa tamatigut angajak ilaasarpoq Julia. Inissititaasarpugut ilaannikkut ila. Ja. Kakkappallaaleraangat. Kisianni kingullermik angalagatta aamma nutaanik marlunnik arnartaqarpugut. Tassa aamma neriuppugut tassa siunissami peqataasalertussaq. Taama taamatut soorlu unnuiartorniarussi, imaluunniit qaqqamut majuarlusi sisorariarniarussi. Qanoq ittariaqarpa, nukittuusariaqarpa immaqaluunniit qanoq eqqarsartaatsikkut piareersimatigissava? Immaqa tassa Ja, soorunalimi ila, tassa formiginnerpaasariaqanngilaq uagut ilaginiassalluta. Ja, suu. Oqartarpugut ilaannikkut immaqa misileeqqaarluni uattaaq taamaannikuuvunga, soorlu Kammassuara Arne Hardenberg ilagalugu pisuttaleqqaarallarami eqqarsartarnikuuvoq, naa, malinnaasinnaasariaqarpunga aamma, qanoq majuartariaqarpugut sukkaannaq sisuniassaagut. Kisianni angalaaraangatta soorlu sisuniarnerinnaq pillugu majuartaraanni taava nuannerunnaartarpoq sukkasuumik. Taamaattumik majuaraangatta oqartarpugut tassa ajunngilaq. Angusassaqanngilagut aalajangersimasumik pisorujuinnassaagut apuuffissarput apuuffigiumaarparput. Taava tassa unillattaarluta, anersaartullattaalaartarluta kisianni tassa taamaakkaluartoq pikkunartaqaaq. Kisianni immaqa mentali taanna pingaarneruvoq imatut imminut, qanoq nakkarsarnaveersaarluni asuli, nå, ajunngilaq, nammineq tempo atorujoorlugu taava nalimmassarujoortarpugut immitsinnut. Ilai aamma ulluluttarpugut ilaannikkut. Ullut allat ullugissaavataarluta siulliurujussuarluta. Tassa Erniinnannguaq Facebookimi apeqqutisi sammisussaavagut, suli periarfissaqarpusi aperisaqattaapallanniaritsi. Kisianni taamatut sisorartartut amerlavallaarunanngilasi maani. Atortut pissarsiarinissaat qanoq ajornartigippa? Tassa amerliartorput, kisianni tassa maani pisiassaalernikuupput Nuummi soorlu. Kisianni immaqa uagut tamangajatta immaqa Europaminngaanniit pisiortornikuuvoq. Aamma akikinnerulaarami. Aamma ilaatigut ila ukua soorlu atortorpaaluupput, aningaasarpassuarnik atuilluta ilaanni pisarpugut aamma soorlu nulianinngaanniit aappaninngaanniit soorlu naveerneqalaartarpugut ilaannikkut aningaasat atorpallaalerlugit taamatut. Kisianni ukua qanoq taarserartarpagut ila ilaatigut taava makku sisorariassutit aamma imaattut taama nunarsuaq tamakkerlugu ila soorlu alpiniinnarnik sisorartartunik annikinnerugamik specialiusorujussuullutillu tamarmik immikkut akisuiartartukasiugamik. Taamaattumik aamma ilaannikkut takorloorsinnaavara maani soorlu niuertuusutut taamaattunik tunisaqarniarluni unammillersinnaaniarneq ajornakusoorsinnaasartoq. Allani ila internettikkulluunniit arlaannik akikinnerungaatsiartarnermut ilaannikkut. So, kisianni atortukuit arlallit aamma soorlu atisiarisartakkut allallu ila tassa maani pisiniarfinni aamma pisiarisarpagut timersuutaarniarfinni tamakkulerisuni. Massakkut Facebookimi apeqqutisi tikinnialerpagut. Piareeqqavisi? Ja, ja. Jakob Zachariasen, Ivik Kleist, Roanik tillinniarnilikkersaarit. Oqaluttuarfigitinnikuuvunga allattoq Batman Narsaq. Naa, assut meeraaninni utersaarpunga taanna tusaak. Tassa Batmanip palaarluinni. Immaqa qulit 12-inik ukioqarallartoq Narsami atuarfimminngaanniit soraaraangatta ilaanni ooqattaartoq tassa taanna illoqarfeerarmiilluni nuannequtaa. Nukappiaraq immaqa arfineq-pingasut. Tassa tamatta qoortualerluta Narsap iluani ooqattaasariartaratta inersimasalernata. Taava Narsap iluani imaateqarami. Naatitsivik, ungalulik, ungalorujussualik. Minkeqarfimmi taasarnikuuarput. Kisianni uagut meeraalluta minkeqarnikuunngitsoq tassani. Taava tassani naatitsivimmi ruuaqartarami ruuarujorujussuit. Taava taakku nukappiaraalluta toqqupajaarluta tannermoortaratta qanoq taasarpaa una kniv, saks, papir. Taava ajersartoq, ungaluk tassani portungaatsiartuk, tassa toqqupajaarluni ineqannginnerata nalaani tassa majuariarluni illuatungaani pisseriarluni taava uagut sinneri toqqulaarluta. Imaluunniit uanga aamma taasiaq imaluunniit arlaleriarlunga isernikuuvunga. Taava ruuani tassa amooraapallaraarluta tassa silami igeriarlugit tassa. Taava ruuani taquarluta tassa ooqattaasariartarpugut. Naa, nuann. Rosannguaq Rosing aamma aperisimavoq. Inooraq, meeraallutitta qualiutsikkaangamit sorleq mamarineq ajorpiuk? Tassa tutinnguani tinguaali anaanama sanasartagaannaani, undskyld. Imaattoq massakkut mamaringaatsiarnerulernikuuara kisianni tassa meeraalluta Rosap mamarisorujussuugamiuk nunngutaartarpai taqussakka. Una tamassi apeqqutaavoq Marie L. Peterseniminngaanniit. Sisoraatit sorliit atussallugit iluarnerutippisigit? Immaqa illit siullioriaruk. Tassa apeqqutaavoq liftimi sisorassagami, ukuunngitsut, slalommerutit, carvingit, naatkullaat. Kisianni asimi uku issusuut takunerit. Tassa apeqqutaavoq sumi. Illimmi? Uanga tassa taamatukkanniamma, uanga liftimiikkaangama immaqa aamma snowboardertarnikuuara sisorarnermut uterama, sisoraatinik soorlu 20-ppikkuit atornerusarpakka tunumut ingerlaarujoorneq sammisaralugu. Taava tassa asimi sungiuttorujussuuara ukua tannerumaat silinnerumaat atorlugit. Suu. Oqinnerugamillu kisianni aamma qitunnerulaartarpoq taamaammat liftimiilluni ilaa putaamanngernerukkajukkami ukua pitsaanerpaajunnaartarput soorlu tingalukaalertarami. Aap. Ane Marie Christiansen tamassi aperisimavoq. Avannaanut sisorariarusussinnaagaluarpisi? Apeqqutaavoq. Tulip uanga sisorarnikuuvunga. Aap. Taava immaqa avannarpasinnerusumik sisorassagami immaqa asikiaq. Nordpolen. Uanga tassa Svalbardimi imatut sisorartaleqqinnikuuvunga, kisianni Qeqertarsuarmukarusuttaqaanga uanga imaattoq. Qeqertarsuarmiinnikuuvunga ataasiaannavillunga septembarimi qummut qoorpassuit isigalugu eqqarsarlunga, naa, aputilimma nittariaqaraluarpoq. Taama ila Sisimiormiuugama, Sisimiut eqqaa assut periarfissagissaartorujussuugami tikikkuminartullu. Taanna ima pilersaakujukkaluarpugut poorskikkunni iluatsinniarsarissallugu maani arlaliulluta Sisimiuni kammalaatigut alliamma ilaginiarlugit taavunnarniarluta. Katrine Johansen aamma aperisimavoq: Sisorarlusi portunerpaaq qanoq qatsitsigiva? Kalaallit Nunaanni 16, uanga immaqa 1600 meter. Ja. Taava kisianni tassa Europamukaraanni tassa, ja, portusorujussuanngortarpoq. Uanga, ja, Europami uanga 3,5 kilometer immaqa missaani. Taava ammut immaqa 800 meter tungaanut. Taamaasigaanni pikkunarsilaartarpoq ila silaannaq iltiluttarami. So. Aqqaluk Christiansen, qasseriaq sisorarlusi napinikuuisi? Nul. Naa, uanga napinikuunngilanga. Uattaanaami. Qassiinik tammittarnikuuvunga. Arsorlinnik talerneq napinikuuvunga. Arlaatigut ajutoornikuuisi soorlu ila takuagut. Ja, orlullusi imaluunniit arlaatigut. Uanga kammalaatit akornanni imaattoq. Ilaatigut oqartarpugut Inooraq tammissimanngippat angalaarsimanngilagut. Kisianni uanga oqartarpunga ila soorlu tammeqqajaasartuugama uppissinnaaneq ilikkartariaqarakku. Tassani ajutuukulavallaanngilanga kisianni soorlu pisuinnaraangama ilaanni iqquaallunga arlaatigut ajutuusuttarpunga. Annerusumik. Aasaq uanga Juliat kinguttorsuarmiikkatua imaatilaarpunga. Portusuup majorlit apumanngersoq, aasapajaarami. Quaakama, taava ammut sisigama, immaqa 150 meter, taava kiannermut tujuuluaraannaallunga, ukua ammut sisillunga, tassa uku ameerpakka. Aa, qanoq qassi. Ja. Tassa imatut annerusumik ajutoornanga kisianni ullut marluk immaqa sininngilanga, tassa qasilingaarama tassa tilleq. Ja. Usiuaseq quiangianniku. Usi. Angerlartunnguaq Petersen, sunaluunniit angusinnaasuugaluarussiuk suna misigerusunnerpaassagaluarpisiuk? Soorlu sisorarnerup iluani. Imaluunniit sunaluunniit. Sermersuaq ikaarlugu. Illimmi Inooraq? Okay. Asu, kiua, immaqa alutorilaartartigu ila imatut soorlu sisorarneq, tassunga sangusuulaassagit immaqa eqqarsaatikka tassaniilaareernermut. Kisianni uagut ilinnialernikuuarput soorlu Europamiilluta arlaannilluunniit takullugit alutoralugit taava nammineq sungiusalerlugit ilinniarfigerujoorlugit sukkut tamaani teknik ilinniarfigalugu aamma qummut pisoriarnermi teknik assigiinngitsut atortaratsigit nukiit sipaarniarlugit. Kisianni ukiut kingulliit kammassuatta Aatarmip ernera angajulleq peqqaammik majuaqataalaarnikuuvoq marluinnakasiullutik. Taava arlaliullutik soorlu misigilaaratta soorlu pikkunartutut, tassa uagut meeqqagut immaqa misiliisalilerput. Taava imatut meeqqakka soorunalimi pinngitsaalerusunngilakka kisianni taamatut avitseqatigiissinnaaneq meeqqanik meeqqat ilagalugit uani pingaartorujussuuvoq. Laura Fontaine aperisimavoq: Ivik N85 Toyotaq atukkat oqaluttuassartaqarpa? Ja, tassa qangarujussuarlu Toyotaarusuttarnikuugama imaatimmik una atigara. Taava kisianni ullut Facebookimi Narsaq gruppeqarami, Narsaq Kammagiit, tassa Pearl of Narsaq, taamatut ateqarpoq. Soorlu illarpit? Naa, taava maangartissariaqartoq allappunga taqqamani assitalerlugu N85-imik, aperalinnga arlaannik Nuummi peqarnersoq atipallassinnaasannik. Taava sukkasoorujussuarmik inipparujussuit dealeqattaarpaat taava oqarlutik: Una saaffigissava, una saaffigissava, una saaffigissava. Taava aallartilivillutik biilinik apuuppoq. Kinannguuneq nassarlugu. Taava Facebookikkut dealeqattaarnikkut nassaarivat. Ja, ja. Qanga? Ullumi tassa. Ullumi. Tassa soraangajalerlunga suliffinninngaanniit aallartippoq. Aa, taava apeqqut naggataaq. Maria Petersen aperisimavoq: Suut kalaaliminerni mamarivisigit? Tassa angalanerit tamaasa kalaaliminernik nassartarpugut. Qullukkat, missi, missi. Panertut. Panertut. Nikkut arlaat ila. Puistinnguaq. Ja, suu. Ila ingammik panertut nassataringaatsiartarpagut. Ila oqinnerungaatsiaramik taavalu qanoq nukissamik imaqangaatsiartarlutik. Ilaanni tamatta immaqa ila panertut ilivit saarullit nungussinnaasarparput pauseeraangat. Aa. Tassa Facebookimi apeqqutissinnut qujanarujussuaq, imaassinnaavoq Ivik aamma Inooraq piffissaqalissagussi marsiataarsinnaassagisi apeqqutit. Kisianni massakkut nipilersortunut uteqqeriarta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Tremilu makitaasoq tassaavoq Dora Berthelsen Sisimiuninngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut aningaasat eqqugaat aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuk itsimi makitaasoq Katrine Petersen Ilulissaninngaanneersoq, illimmi taqqassinnassuit? 10.000 kroner, assa, pilluarit. Tullinnguullugulu unnuk tomi makitaasoq Emilia Mølgaard Qeqertarsuarminngaanneersoq, illimmi taqqassinnassuit? 6.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuk tremi makitaasoq Dora Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, illit 4.000 kronerinnapputit. Pilluaritsi. Ivik aamma Inooraq naggataarnialerpugut. Nalunngisassinnik attaveqalaarnikuuvugut, taakku ilissi pillusi aamma oqaluttuarnikuupput. Ivi siulliuteriarutsigu. Ivip pania Aviana Kleist ima oqaluttuarpoq. Ivik ataataavoq, ataataalluartorujussuaq panimminut ikiuiniartuarluni tapersersuiniartuartoq. Sunalu tamaat iliuuserisinnaasarpaa tamanna takutinniarlugu. Allaammi panini pillugit neglelakkertinnikuuvoq isikkamigut, nujani aaqqissortillugit, siutinilu iverusertillugit, allaallumi illoqarfimmut allamut nuulluni. Aamma Iviup ikinngutaa Milan Vro oqarpoq. Ivik ataataalluaqaaq assut. Avianallu studierejsernissaanut katersuiniaqataalluni assigiinngitsunik sapiitsulioqattaarpoq. Allaammi sapiitsuliornermini 2.000 kroninnannikuuvoq, mattaangalluni liftimi sisugami ammut minus 10-mi issittoq. Nassuiarsinnaaviuk taanna kingulleq? Ja, tassa qanoq oqassuunga, taava Aviana niende klassiiluni studierejsilersoq angajoqqaanut ataatsimiilluta, aningaasanniaqat qanoruna toqqagaat angajoqqaat pingasut. Aningaasanik katersuiniartussat, tassa suliffeqarfinnut imaluunniit arlaatigut qanoq. Taava suliffeqarfippassuit orneqattaarpakka oqarlunga imatut, uku atuartut nivakkiartorsinnaapput, imaluunniit tapersersuerusukkusut. Taava tassa affapajaamik neriorsueqattaarama uku sulisitsisut. Taava susoqanngippallaaqimmat tassa uanga nammineq Facebookikkut opslagilerpunga imatut siullermik imaattoq, iverutilersussallunga taava qaammatit ataaseq atorlugu uanga taamaatiginnama. Kisianni taava tassa tullequtilertippunga qaammatit ataaseq. Taava aningaasat uku 1500 anguniarlugit. Taava taakku ingerlaannaq 1500 anguneqaramik. Taava immaqa Milanniinnguatsiartoq oqarpoq. Taava tassami arlaannik taava ingerlariaqqittariaqarput. Taava ja oqarpoq ajunngilarmi taava 3000 angigitsigit ilipeqataanaallunga liftimi tassa quassussuup qaavaninngaanniit ammut. Taava aamma taanna ingerlaannaq taava tassa ingerlarujussuaq. Qaammatikka malillugit 5000, katillugu 5000, studierejsemi katersorpakka taamatut. Sapiitsuliornikkut. Strippereqartoq taama aningaasarsiaqanngitsigisoq. Inooraq illit nuliat Aviaq Brandt imatut oqaluttuarpoq. Inooraq imaannaanngitsukasiuvoq. Ilami aamma juumuutut imminut taasinnaavoq. Taamani naartusorujussuullunga qaangiuttooqqallunga ernisunngujoorlunga saanaliaratta ernilersoralunga sunaaffa naamik suli angerlartitaallutalu. Qinngutsinni najugaqaratta biilerlunilu saana tungaanut cirka 12-15 minutsiusarmat taakkunnarniarnerput sivisuvoq. Angerlamullu apuutiliivilluta aatsaat tassa iluamik ernisulerama. Kisiannilu aamma uppeqerpiarnatigu ernisulersimallunga. Inooraq taanna illit oqaluttuanagissinnaaviuk? Ja, imaattoq ernerput nukarleq, aamma sisorarnermut silaqanngivissoq. Oqartarpugut ulapiinnavissoq nukappiaraq. Imaattoq. Aviaq erniffissagaluaruni ima, qaangerlugu pigami misissorteqattaarlunilu pigami. Angerlamut taava misissortikkami decembarip 14-ianni ernisussaagaluarami taava ullut qulit qaangerpagit aallartisartussaagamik ernisillugu juulliaqqami erninnginniassammat 20-anni tjekkertippugut. 25-anni utaqqisissinnaassanersoq pisariaqassapput. Tassa taamaappoq. Anillappugut taava gangikkoorpugut piviusoqattaareerluni. Kingumut qiviaraangakku allaanngilaq ernerput angajulli qanoq ernineqalermat ima iseriartornerput. Kisianni isummatsinni ernilinngilaq. Angerlarpugut. Angerlamut apuuppugut decembarimi. Tassa 20. Taava tassanngaannarsuuvoq tassa ippiusoqattaarpoq sunaaffa tassa aallartisartoq minutsikkaarlugit taamatut pilereerluta imaattoq ualikkut marluk qaangilaaraat Juumuusianerfigalugu oqarfigalugit. Nå, aggernialeqaagut, soorlu immaqa massakkut aallartissimasinnaasoq. Taava 15 minut qaangiummat sianeqqippugut anisinnaanngilagut aggertitsilaaritsi. Taava Juumu, ja, ja, aap, aggertitsissaagut. Taava tassa Juumu eqqarsarsimavoq, nå, arnaq suli ernilinngitsoq pisussinnaavoq. Arnaq ernilersoq pisussinnaajunnaartarpoq. Arpaannavissua puterinnukarsimavoq, puterillugu qiimmallassimavoq ila nuannersumukalerlutik imatut aqqunarsimasumukarnatik anigamik. Taava tassa minut arfineq-marluk aamma qaangiuteqqimmat matu sianertoq, Juumu telefonimiit suli. Avia tassanngaannaq oqarpoq. Niaquup malugisinnaavara. Taava eqqaamavara eqqarsarlunga ila oqaasipiluut. Taava allamik eqqarsariaqqikkunanngilanga taava qujanartumik taava telefoni saneqqullugu sianertoq portørit isertippakka. Taava nuliara uffarfimmi ornillugu. Tassa aqueqqasoq erninnguarput anillannialersoq. Taava tassa portørit isiginnavittullu soorlu allequtaasakasimmat aamma mileruussipput ulloriarlu taava anillalluni uatigullugu. Taava illaannaleriaratta uku portørit pingasut isertut qiviarlugit. Nå, tamassa. Så, ulloriaq taava oqartarpugut imaassinnaavoq utaqqisitsilaarluni kisianni taamanili tassa ulapiinnavissuaq pilernikuuvoq. Uuma oqaluttuap naanerivaa aamma. Ernerpit inunngornerani allagartaani Juumuut allaqqapput. Kisianni aamma illit allaqqavutit. Ernisussiortuusimasutit. Suu. Ivi Kleist aamma Inooraq Brandt, unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujorujussuaq. Qujanaq, ilissi. Ja, qujanarsuaq oqaluttualaarsinnaagatta nuannarisatsinnik. Imaallaat immaqa aamma taamaalissappat. Ilissilu. Ilissilu aamma isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Tassa Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit tulliani unnungiaqalerpat tassa februaarip 15-ianni makitsissutigiumaarpagut. Unnussiorluassamaarniarisi. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.